háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 27 tarík, 5 mac, 2021. Aziya añára Malaysiar mazé táki, añára Malaysiar mazé Id forir. Añár torfóttu fura duniyar mazé zedún Ruáingga asó ar Islam dormo goróiya asó, añár abas buzór ar nobuzór, onorá beggúnoré añár torfóttun Id Mubarek. Allaye añáre onorá fottí ekzonoré héndilla ehónor thaimor mazé añára Saudi Arabot zaiyóre, Allar fak zagat zaiyóre hós gorí nofailleyó, añára fottí ekzonoré héndilla uggúa mouka douk, ze moukar zoriya añára fottí ekzone Allar gór Baitullah zaiyóre héndilla hós goríyoré Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hóbor ziyarat goríbolla fottí ekzonoré Allaye toukik douk héen hoi, añára fottí ekzone Allar hañsé hámic kom dua goríyum. Hás gorí añára social mediar mazé táki de báiyain, onorár hañsé hámic kom bout dhoilla bodhoilla hotá ókkol tulí dóri, héndilla hotáttu kessú hotá golti solti ói táile fura duniyar mazé zedún añár Ruáingga murubbi ókkol bái boináin de añárar hóboror só, onorá fottí ekzone añáre maf gorí diba. Acá gorír onoráre añára fottí ekzonoré Allaye kúcir sáñte Idor dinoré háça baibóu. Aziya yó onorár muntún eén Idor thaimor mazé kessú zoruriya Ruáinggattu fúna foré de endilla hóbor loiyóre háziri. Ekkán fat hóbor hoiyúm de, Arkanor mazé Cópru townor mazé Mog bagi loi militari loiyóre maramari óiye de híbar mazé Mog bagir torfóttun elan gorír héndilla tinnán dóri gáñtittún militari ókkolore dafaiyóre héndilla tará sá saman ókkol faiyé héen hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorédde héndilla ekkán special hóbor asé, yíannan hoiyúm. Ar héndilla Bangladecór muhájir kemor mazé Bangladecór héstani ókkole Ruáinggattún héndilla goru kinedde hétarattún, goru besa kina gorédde hétarattún dhoilla bodhoilla sistem loiyóre thes ókkol lor hoódde héndilla ekkán rekod onoráre fúnaiyum. Zeno añárar bái Maábuala Minar báiye koumor muúntu Ruáingga zatiye buzá fán, Bangladecíte buzá fán ekkán barí gorí kilip diyóre tulí dóijje, acá gorídde onorá fottí ekzone fúniba. Ar lastot zaiyóre Indiyar mazé zendin añárar Ruáingga asé, iínoré abar niyala dibolla héndilla Indiyar hókumotor torfóttun elan goijjé hoódde héndilla ekkán hóbor. Tóile aiyó aññí foóila cúrur mazé cúru goijjúm de Arkanor tulóti. Arkanor zannán Cópru town asé, yíanor mazé ek macór uore lóti ódde héndilla larái solér, fottí ekdin larái solér, Mog bagiye héndilla bol di larái gorér. Cópru townoré héndilla tará hom thaimor bútore héndilla 2027or bútore tinnán town zennín Mog bagi ókkolé kobza gorí nofaré Arkanottún, iínoré kobza gorí tará hókumot búa goráibou hoódde yíanor mazé tará zure ture larái gorér. Héndilla Cópru townoré ze berái dóijje hámaka tará lefélaibou héen hoiyóre tará larái gorát asé. Zendilla Arkanottú 14wán townoré tará kobza goijjé hoiyé dé, híntu héçe zedún ítarar fous ókkol asé, Arkan Armir fous, edún fous beggín ehón Cópru town hoódde yíanor mazé góille. Tóile militari yó héndilla háwai hámela ókkol goijjé yíantu bicí. Baade yó zenín meçir larái asé, iínor mazé militari hoçi giyé dé hían Mog bagir refon mozin zana giyé. Giyé dé haliyar hóbor mozin zana zadde Cópru townor mazé tinnán townoré, tinnán gáñthiré héndilla Mog bagi ókkolé berái dóri mariyóre cót háñsa-háñsi militari mari félaiyé. Aró héndilla dhoóñr dhoóñr hátiyaror saman ókkol héndilla Mog bagi ókkole hásil goijjé buli hoiyóre Mog bagi ókkolor midiya ókkolor mazé lekáleki gorér ar midiya ókkolor mazé hoódde héndilla yó dahá zar. Eén óile militari hóbor sailé, militari hoódde Arkanottú ze 14wán townoré Mog bagi ókkolé kobza gorí félaiyé, iínoré añára hom thaimor bútore kobza gorí abar wabas loi félaiyum. Añárar hókumot añára goijjúm. Mog bagi ókkolé hoódde héndilla añára Arkanottún tinnán town kobza goijjá táigiyói dé, iínoré añára zeddúr bol di fari, zeddúr mehénnot gorí fari, héddúr gorí añára 2027or bútore Arkanor mazé añára ekkán Rekai nainge goríyóre héndilla Arkanor mazé añára hókumot búa goráiyum, héndilla hoóiyoré Mog bagir torfóttu hoódde dahá zar. Aró zennúa giyóde haliyar hóbor loiyóre añára report loi buzí faijjí, yíanor mazé dahá zadde sóiyi sóiyi héndilla militari ókkol beci luksán óiye, ar tinnán gáñçittú héndilla militari ókkolóre dáfaiye hoódde yíano sóiyi. Toi hotá iín tarár hóbor, Mogór hóbor, militari hóbor, añára onoráre hotá iín hoóiyoré laf ki, añárár koumor fáida ki óibo dé? Añára hotá iínoré hámic kom onorár muúntu tulí dóri dé, añára kessú cíkibolla. Ze Allaye añára Ruáingga zati banaiyé, añáráre Islam dórmottu banaiyé, añára uggúa cára zati, cára dórmo goróiya. Aziya añára Ruáingga Islam dórmo goróiya nofarídde híin Moge goríyoré dahár. Añárattún iín cíkiyoré gorón sa. Arkanor Moge zendilla gorí moraré nodhorár, endilla zodi ki añár Ruáingga zatiye moraré nodhoraitó bóli, etodin añárattú noláito Arkanoré Ruáingga zatir goríte. Añára bicí Bangladecór kemuttólittú cúru gorí ze honó zaga bor zagar mazé añára bicí hóbor battiri saái dé, héndilla koumor information ókkol saái dé, éçe lot fai dé, honó kiyé nize moroiya noó. Ute nozar aññí kiyólla zaiyum, utaró fua nozar añár fua ká diyum, endilla sintar mazé añára Ruáingga aij foijjonto táigiyoi Bangladecór kemor mazé. Te añára ki dec faiyum? Arkanor mazé moredde manúic híin muçé Arkanor bácinda noó dé yían onorá zano né? Indiattú aáiyoré añár zati kalla decór mazé hókumot gorí nofaitó, tará dec kalla nofaitó hénkoi. Indiattú Mog aáiyoré Arkanor mazé larái gorí morer. Bangladecóttu zaiyóre larái gorí morer, Nepalottú zaiyóre larái gorí morer, héndilla Sri Lankattú zaiyóre larái gorí morer, héndilla Vietnamottú zaiyóre larái gorí morer. Iín ki muçé tará Bouddó dórmo goróiya dé yíanolla. Aziya añára Ruáingga zati uggúa Islam dórmo gorídde manúic cára dórmo duniyar mazé. Añára moroiya noó. E Cópru toónor mazé, e lattár mazé ek macór uore larái solédde, endilla mozbut bábe larái gorér Mog bagiye, bage dóraman dóri, bage sulaman sula hoódde, bage dóraman dóri, cíngoye sulaman sular. Cópru toón híanoré. Noóile só, e militariye ek macór bútore sóbar hawaiya hamla goijjé, hobar sóbar, muçé Cópru toón ekkánor mazé, Cóktor mazé maijjé, Mamrama maijjé, Aikkafotor maijjé, boóut zaga boóut zaga maijjé, muçé Cópru toón híanor mazé, e Mog bagir gáñthir mazé óite ar faári elakar mazé óite militari ókkole sóbar hamla goijjé hawai. Hodún hodún manúic moijjé, pablik, zeénni Mog pablik, Ruáingga pablik, 60,000-or uore rifuzi óiye. Tobo tará moredde híin nosá Mog bagi ókkole. Morot asé, muúmikká zat asé, laás orottor mazé giyói de haliya, 26 tarikor mazé tará report niyalaiyé de yíanor mazé dekílam, Mog bagi ókkole tinnán gáñthiré kobza goijjé, tinnán gáñthittún militari ókkol niyalaiyé, gáñthi híinor mazé bicí gom gom dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol tará faiyé buli hoiyé de. Mor Ruáingga zati ókkol, añára onorá fottí ekzonottún nizottú kessú breinor mazé kessú notákile ar ekzonottún sai cíka foribó. Añárar hotár mazé ekkán bosón asé. Endilla, Urdu hotár mazé hoóde riya, "Beadab se adab sikho" hén hoó. Toi kiyá tará gorédde héndilla tuáñra nogoijjó hén hoódde. Toi ar hodún zagar mazé ze zendilla gorér tar fisáli tuáñra zoó. Te hondilla gorí áñçer, endilla gorí tuñí áñço, tuñí kamiyab ói faribá. Te añárattú ehóno thaimor mazé, zettór mazé tuáñra Mog bagir fisáli laiggó, homaz kor nofarór héen hoilé Mog bagi keéngorí gorér, endilla gorí goró. Hámaká kamiyab óiba. Aijja uggúa Bouddó dórmo, tará moille jahannami mora moredde. Tará uddá moraré nodhorar, añára musúlman ói baade kiyólla moraré dhoraitám? Ruáingga zati ókkol, añára fottí ekzon toiyar ói, Arkánor mazé jihadot zaigói, jihad goillé añára sóiyi azadi faiyúm duniyar mazé, noóile añárar cánti nái. Acá gorómor onoráre hotá yián kiliyar báfe buzí faijjóm. Tóile aiyí ehón age aññí kessú nohoóide Bangladecór muhájor kemor babote hotá tuliyum de héçe. Age onoráre añárar bái zeno Mahbub Alom Minar bái, midiya bái asé, yóggúa ekkán barí gorí kilip diyé. Yián aññí onoráre fúnai. Baade aññí hotá cúru goijjóm, yián kiyór mutallek hoóide onorá buzí faribá, onorá fúniso. Aññí boyes dile, dec agagura ói zaiboi. Óre tuáñra sadalla hoijja do tuáñra tuáñra. Tuáñra dole dole maramari dor Kutufalong TV Tower bazarot sada tulibálla. Tóile hosto dor Rohingya ólore. Rohingya ólottú gór bari kissú nai to. Un aijja noiti bosór nizor górot ferot zai no faredde. Na gór asé, na bari asé, na sompot asé, na bidha asé. E terfalor tolot mazé minar tabur dhikka terfalor tolot mazé boi táikke de goromot basi ól. Gailó di ítarare, añára ítarare gail di, Rohingya buli hoiyóre. Tarfore to Rohingya tiañ di fura Koksbazar no, fura Bangladecor ottok solodde. Rohingya ar foroitte házar házar miliyon dolar, kuthi tiañ bidecottu bajet aiccé Bangladecot. Oswikar gori fariba tuáñra? Rohingyar bajet loi Ukiya Teknafot prai 34,000or beci maince bilding goijje. Añára cúdu cangbadik ól así de, añára inottú ham ku ham gorí añára tiañ no hamai de, añára cangbadik ól así de cúdu. Ar somosto maince Rohingyattú nanan dhoilla gas bebsa, mas bebsa, terfal bebsa, soil bebsa, tel bebsa, nara aicco Rohingya kempot bebsa no gore de bebsa nai. Ebare bebsa goitte goitte oboidho yaba bebsa foijjonto goijje estaniyo óle. No gore de honnán asé de. Yaba biyari óle goijje de eri. Goriyére ítarattú tiañ hamai gora bilding bandi felaiyó. Kuthipoti ói giyé goi. Óde óde funnan Rohingyar maror. TV Tower, Goru Bazar, hoijja diyó tuáñra tuáñra, sadar lai, sadar bak, batuwar lai. Hé? Ek fokke Ukiyattú zai sada kuar, ar fokke Baluhalittú zai sada tuar. Sada zehón no miler, sadar tiañ no miler, ar eke oforore maror. Funnan maror de Rohingya ólor. Rohingya ól kurban, fobitro kurban ól mubarok. Besor ól. Adi dor Saudi Arab, Dubai, Malaysia, Indonesia bái ókkol asé. Magi huzi bái ólor ba azi ar kissú tiañ do na. Kurban goittam. Hoto hosto gori fuzi azi duwa tiañ ani uggwá goru kini loi zar. Tora iba kempot golaito no dor. Hode, rosid iyan arar noi kiya? Tora noile tora computer to banai aske rosid iyan. Rosid ekkan banai. Goru uggwá kinne 1 lak tiañ di. Ibattú 4,000 tiañ, 5,000 tiañ tora asil loi felaiyos. Loi ba ada bari bar kempot dhukaito no dor, ar zone sada no fade. Ek fokke hodde ara sada no fai diba. Itar abar receipt iyan duplicate buli hor. Hodde receipt iyan dui nombor iya, iyan ek nombor noi, ke ek nombor gan hoito, zara Goru Bazaror maze tiyaiyore sada tuler, itara to receipt iyan diye, ekzone goru kinne, uitara ze asil tuler. To asil tuliyore, asilor hagos iyan di felaiyos. Ende Baluhali bazar zai zai ar ekzone usi felaiye. Hoda asilor hagos iyan duplicate za, itara loi hoda hoiya goi, za itara loi goi, noile goru golaito no diyum. Kiya zulum manka Rohingyar goror. Tora sadar bagabagi no óile, tora tora matá façafaçi de goiccé na, do, teilla. Tánat zoi bisar gor goi, kuthot zo goi, maramari do goi, kintu osohai Rohingya odum baiyor, efatot dor, efatot, efatot dor, enka goror bazi, enka goror. Añí Rohingya ólor beci gailó di. Abar un mozlum, unore muhabbot gori, ar tunor fokke hotá uwa fore. Kiyá un mozlum de, un osohai de, un ikká hoti no gore de. Hotá de, ya hamot de unore diya. Ya, goru bazar mazé zodi 10,000 goru beso, ba 1,000 goru beso, hotá de Rohingyare besiba diya. TV Tower, Kutufalong, TV Tower bazar mani Rohingya ólor facor bazar. Rohingya óle kempottú bair ói goru kiner de, nizera kurban gori fella. Fobitro kurban nan gori fella. Tóile tiañ fodde tuáñra, goru kiner de Rohingya. Toi óde Rohingyare muntu de tiañ go hamot de na bazi ól. Itarare ke salo. Ehón añí record ekkán dile, record iyan itara keén goribo, ehón edit gori, banaiyore, tarfore aga agura YouTube saribo. Itara to gussa uçibo na, itara osohai manúc, gora kala kala, sadalla hoite dile sada basa óle kinara zai do, na. Mare manúc zulum gora, hári loi gelo, goru zaito no do, enka goror bazi ól. Tare de. Ji, ji, Mohbub Alom Minar bái, Bangla hotár mazé ekkán hotá hoó de, ucit hotá hoilé duc héen no hoó, mani hók hotá hoilé hóraf héen hoó de añárar hotár mazé. Hók hotá no hoiyó bái. Duniya iyanor mazé hók hotá hoiyá honó zagar mazé thiki táki no fare. Tuñí ek hotá hók hotá hoibá de háñsa, tuáñr fisali házaro ducmon ól lagi tákibo. Toi cúkuriya gorir, tuáñlla hás gorí dilottú dua gorí Mohbub Alom Minar báiyolla. Allah tuáñre yá zendilla koumolla ar duniyar insán zatilla sóir óre ham gorábar endilla zibon bór gorábuk. Allah onre sói rastar óre rakók héen hoi dilot sáñte dua gorí. Ar murubbi ókkole dua goríba. Toi uggúa maincé ekkada hóraf ham goijjíl, koumolla hórafi goijjíl hoódde yián sai no fare, zendilla añárar Mohbub Alom Minar báiye hoiyé. Añí galali gorí, kintu añí tarare muhábbot gorí. Manúic íbaye ekkada hóraf hotá hoódde yián kiyólla hoódde yián saá foribó, iín óilde koumor sóiyi báfa. Añára 20 minit hotá hoóidde héçe, 1 minit koumor biruddé óiye, koumolla hóraf óiye, yián tuáñra sai no faribá, ar 19 minit hín ki hoiyé de yián saá foribó. Beci lamba thaim dóri Mahbub Alom Minar báiye Ruáingga zatilla mehénnot goré de dahá zar, hás gorí beca beci cúkuriya. Bangladecór kemor hálot ebbere cúde nái. E Ruáingga iínoré hoi futbol fai bani hoit kélar, hoit kélar. Zattú zendilla giya goittó mone hoó, endilla gorédde. Ze zendilla yus goittó mone hoó, endilla yus gorér e Ruáingga zatire. Kiyé besakina gorí ar óto Mahbub Alom Minar báiye cúrut hoiyé. Héen hoi faribá né tuáñra? Ruáinggar thiañ no hoó, Ruáinggar házar miliyon thiañ bajet hái, óde zulum gorér Ruáinggare, bodnam gorér Ruáinggar. Toi ya kemot só aró nokuli thiañ banar. Hone? Bangladecitta ódode. Báiyain, Bangladeci báiyain, e saileyó guccá no óiyo añárar hotá loiyóre. Ucít hotá hoóidde, sóiyi hotá hoóidde. Bangladecór kemor mazé nokuli thiañ banaiye deikkó onora. Iín hontará? Bangladecitta. Hoçé? Ruáinggar refuji kemor mazé. Bodnam hár? Ruáinggar. Baade aró dhoilla bodhoilla sistem zulum ókkol zari goijjé, kidnap gorá, iín hontará? Bangladecitta manúic cíyar Ruáinggare camic dóri gorábar. Añára ki no zani né ki? Belkul zani, zani baade yó no hoói, no hoói galali gorí de haçe Ruáinggare. Eçé manúic kidnap goré de hín dóri loi zai Bangladecittar átor mazé, hítara thiañ gunari loi, itarare 1%, 10%, 5% hédun de diya. Mogor dóri loi zade hontará Ruáingga, hínor gujja hontará Bangladecitta. Hín óilde Ruáinggar uore zulum. Ó mor Ruáingga zati ókkol, Bangladecór kemottu cúru gorí zedún dec ókkolor mazé añárar Ruáingga zati asó, báiyain, duk óileyó, duk gorá foilleyó, ocánti faileyó, entezar goró, behec din no laibo, eddin añár Arkan azad óibo. Hédin añára añárar Arkanor mazé añára zaiyum boi, incáallah. Fura Ruáingga zati dua goríba. Ar aziya endilla Idor thaimor mazé zennin añárar mujahéd ókkol Arkanor zobinor mazé añárar Ruáingga zatilla buli hoi din rait mehénnot gorér, etarare añár dilor sáte selut, beca beci cúkuriya, añár dilottún Id mubarek. Zennin Arkanor zobinor mazé añárar Ruáingga zatilla buli hoi din rait mehénnot gorér, añárar hókolla, añárar maa boinaindor bodola lobolla Arkanor zobinor mazé ham gorér, etarare añárar dilor bútottún Id mubarek. Allah onorare hefazot gorouk, fura Ruáingga zatiye dua gorí, hás gorí aññí beci dua gorí. Allaye tuáñrare cántir sáte rakók. Allah tuáñrare soforor madda douk. Ze thaimor mazé aziya ze ziyót asó, kemot táko ar decór baáre táko, ze ziyót asó híyot mazé, ze zettán faror, zeddúr faror héddúr Id falon gorór, kúci gorór, fusiyan dór, hol sol loi dór, ar nize Id falon gorór. Aziya añár dóil tuáñr dóil gorí zennin Arkanor zobinor mazé ARSAr báiyain asé, etará yó Id falon gorí faittó. Kintu aziya tará nizor kúcire no saiyóre, nizor kúcire kurban de félaiyóre, Ruáingga zati maa boinaindor bodola lobolla hoiyóre héndilla Arkanor faáror mazé din rait mehénnot gorér. Aziya añára fura Ruáingga zatiye taráre zodi ke fidda félai gorí hailla beinna añára kiyamotor maçor mazé hári no faijjum de yíanolla buli añára tarálla hámic kom fottí ek din, fottí ek thaimor mazé duar mazé cámil rakkím. Zendilla aziya Idor din añára dilottún kúliyóre tarálla dua gorí. Ar héndilla Bangladecór muhajir kemor mazé aiyéde háliya Id óibo. Aiyéde háliya onora Allar hañsé dil kúli dua goró. Allah añárar mujahéd ókkolore kamiyab gorouk, zendilla tará ze niyote Arkanor zobinor mazé goille tarár niyotoré fura gorouk. Tarár niyot ar kessú no, Ruáinggar asasi. Ruáinggare gulam banaiyóre raikké de aziya 80 bosór foijjonto, yiánttu niyalaibolla tarár mehénnot, tarár fikir, tarár acá. Allah tarár acáre fura gorouk. Fura Ruáingga zatiye dua gorim. Ar héndilla zennú añárar ARSA tonzim, fura Ruáingga zatir tonzim, zuronot di banaiyóre duniyar muúntu niyalai ané diye, ibá óilde ó manúic, ze manúic Abu Ammar Jununi, Háfez Ataullah sáb, nizor koumoré zulum gorédde bordac gorí no fariyóre, lori loiyóre tíyaiyé de, ibá óilde Abu Ammar. Aziya Abu Ammar añárar hañsé nái. Aziya Abu Ammar Jununi hoóde híba Bangladecór ziyólor mazé. Ar faile fura duniyar mazé zedún musolman zati asó, onora fottí ekzone dua goró, añárar manúic híballa. Ze manúicor zoriya añára azazi ódde gulami forók gorí faijjí, cánti ódde ocánti forók gorí faijjí, hala ódde ranga forók gorí faijjí, lori dori faijjí, añára mara ódde mora cíki faijjí, añára manúic híbar fottí ekzone yadgiri goríyum. Añára fottí ekzone manúic híballa dua goríyum. Allah híbare ziyót rakíbo rakók, Allah hí uggwáre cánti rakók. Fura Ruáingga zatir cánti loiyóre, añárar Abu Ammar duk héen gorí, añára fura Ruáingga zati dua goríyum. Añára hí uggwár ek dinor mehénnotor bodola honókiye fúñzi no faijjum. Ek dine hí uggwá añáralla Ruáingga zatilla ham goijjé de yían honó Ruáingga zatiye gorí no faijjum. Añára Ruáingga zati toiyar lóti aziya foijjonto héen uggwá Ruáinggar marfua accíl né, héndilla laçí dóri tíaiyóre añára bodola loiyum héen koi? No accíl. Aziya añárar Abu Ammar tíaiyóre bodola lowa hoóde yían cíkaiyé de hétolla aziya foijjonto zari bodola lowar mazé asé. Zennó freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army Arkanor zobinor mazé asé. Alhamdulillah, fottí ek din tará mukabela gorát asé, yar bútore gorér. Onoráre tará VDP aní nodileyó, onorá hom thaimor bútore lot faiba. Óite fare, tará VDP, añára onorár muúntu daháibo, incáallah, ya maredde híin ó onorá dekíba de yían añára acá gorír. Arkanor zobinor mazé tará muthé faáror bútore bát háiye boóut ikká de noó. Gairot tulí, cúk tulí tulí, Mogoré mari mari gorí héndilla tará murda banai banai dahár. Incáallah, añárar ARSA zindabad, añárar ARSA kamiyab óibo. Acá gorí de onorá yíanoré yó buzí faijjó. Tóile aiyí ehón barí gorí hotá hoiyúm de, añára Ruáingga zennín Indiyar mazé refuji asé, iín de asé, Indiyar mazé bicí bóro giyói. Hás gorí añára Ruáingga zennín sóiyi koumolla bába sinta gorédde asé, añára Ruáingga activist leader beggín hóraf héen ono hoói no farir. Asé alhamdulillah, koumolla sóiyi ham gorédde báiyain ó asé. Ó mor báiyain, onoráre aros goríyum de zennín Indiyar mazé añára Ruáingga refuji asé, iínoré ze honó kucóre taráre no tákile zulúm no goríbolla taráre sistem goró, noóile Indiyattún Bangladecór hékule óile liyaiyó, zetákkal foijjonto Arkanor mazé zai no fare, etákkal foijjonto kemor mazé, Bangladecór kemor mazé ze zulúmot, ze dukkót, ze mehénnotor mazé asé, hítara ze dóronor asé, Indiyat asé de tará hé dóronor tákibo, tará liyanibolla kucíc goró. Tarár uore boóut dhoilla bodhoilla zulúm ókkol solér, nizor femilittún uggwá manúic héndilla háti lóti duk óiye héen hoi ham goitté giyé mottón manúic íbaré dóri bon gorí félaiye. Háñzi giyé hóbor dó no fa, hon gáñçir mazé, hon tánar mazé óddo tuwai no far. Héndilla sistem ói giyé. Tóile hás gorí Indiyar mazé añára Ruáingga zennín politik goródde lidar ókkol asó, onorá toón no báfor, zetará Bangladecór kemor mazé asó ar duniyar oinno zagar mazé asó, onorá óile héndilla Indiyar mazé zennín añára Ruáingga asé, iínolla hóbor battiri goríba buli añí acá gorír. Acá gorír onoráre aziyar hóbororé añí kiliyar buzái faijjí. Aziyar bídiyo añí eddúr túrai dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor báibinain, zetará mor bídiyoré hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak.